dai! Bravissimo! Dai, porca miseria, cazzarola! Finiamo qua! Sì. Ho lavorato praticamente dalle 10:30 fino alle 8:30. Non posso fare niente.